Адэкӏи къеджэ-тӏэ. وذلك بأن الله تعالى تولى أهل معرفته ولم يجعلهم في الدارين كأهل نكرته الذين خابوا من هدايته ولم ينالوا من ولايته. اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك به. Абы и щхьэусыгъуэр Аллаху Тэхьэлэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэм я телъхьэщи аращ, фӏэщхъуныгъэншэу абы и узэщӏыныгъэм теухуауэ унэхъуахэм, и телъхьэныгъэм щыщи къызылъымысахэм яхуэдэ дунеягъэкӏи ахърэткӏи ахэр ищӏкъыми аращ. Я Аллаху, ислъамми ар зезыхьэхэми я телъхьэ, уэ дыпӏущӏэжыхукӏэ ислъамым быдэу дытегъэт. Мис апхуэдэу гуэныхьышхуэ ябгъэдэлъ пэтрэ итӏанэкӏи иужьым е зэуэ е иужькӏэ жэнэтыр и унапӏэ абыхэм щӏахуищӏыжынур Аллаху Тэхьэлэм теухуауэ фӏэщхъуныгъэ гуэр цӏыхум бгъэдэлъыххэу щытмэ, ауэдэ цӏыхур гулъытэншэу къигъанэӏыми аращ Аллаху Тэхьэлэм. Ауэдэ гуэр бгъэдэлъыххэмэ, ар утыкум къринэну. Ауэ зыри бгъэдэмылъыхыу щытмэ, аращ зи ӏуэхур цӏыху унэхъупа жыхуаӏэри, дунеягъэкӏи ахърэткӏи Аллахь Тэхьэлэр зымыцӏыхуххэхэм ящыщ ищӏым жиӏахэр. Дунеягъэкӏэ цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьа пэтрэ итӏанэкӏи сэ уэ узикъуэшым, уэ нэмэз бдэсщӏынукъым е нэмэз птесщӏэнукъым жиӏэу абы нигъэсыну хуиткъым. Дауэдизу гуэныхь бгъэдэмылъауэ щыщытми икӏи, итӏанэкӏи а ӏиманыр бгъэдэлъу щытмэ, а зэкъуэшыныгъэр зыщӏыпӏи пхуэмыхьыну дэлъщ. Иннэмэл муӏминунэ ихъуэ жиӏэ аятми хеубыдэ. Зыгуэркӏэ муслъымэным нэгъуэщӏ муслъымэн къыӏэщӏэукӏауэ щыту щытмэ, ар гуэныхьышхуэ, гуэныхьышхуэми нэхъ гуэныхьышхуэхэм ящыщщ. Ауэдэм и дей-тӏэ цӏыхум а зыукӏам е ауэдэ тезыр къытралъхьэж ауэдэ дыдэу, е хуагъэгъу, е ирагъэпшын зыгуэркӏэ хуагъэгъуа иужькӏэ. Щыӏэщ ахэр, ара? Мис ауэдэм дей и къуэшым и хьэкъ теухуауэ зыгуэр къыхуагъэгъуамэ, жери Къурӏэным къыщокӏуэ. А иукӏара зи гугъу ищӏыр? И къуэш жеӏэ. И къуэшым и хьэкъ теухуауэ зыгуэр къыхуагъэгъуамэ, жери. Ар къыӏэщӏэукӏа пэтрэ итӏани а зэкъуэшыныгъэ жиӏэр хрегъэубыдэ. Аращи, дунеягъэкӏэу щрет, ахърэткӏэу щрет Аллахь Тэхьэлэм ӏиман зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ, цӏыхуфӏхэмрэ цӏыху ӏейхэмрэ. Зэхуэдэ зэикӏи ищӏыну. Мис апхуэдэу Аллахь Тэхьэлэр зымыцӏыхуххэ, и гъуэгуми темытыххэ, и телъхьэныгъэм щыщи зыри къызылъымысахэм яхуэдэ ищӏынуӏыми, Я Аллахь, мис апхуэдэу ислъамми ислъамыр зезыхьэхэми апхуэдэу уарителъхьэу щыщыткӏэ, апхуэдэу хуэсакъыу абыхэм теухуауэ Аллахь Тэхьэлэ щыщыткӏэ, узыхуейр зыхуэсакъхэрэ абыхэм уащыщынуращи дуӏа ещӏ, Аллахумэ сэббитна аля ислам хьэтта налкъака бихи. Я Аллахь, а ислъамым быдэу дытеӏыгъэ уи пащхьэ дынихьэжыхукӏэ жерикӏи, Тӏэхьауи рахьимэхуллах абыкӏэ а дуӏамкӏэ зыхуещӏыж. Ар икӏи Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дуахэм къахихыжауэрэ Аллахумэ я мусэббит къулуб, я Аллахумэ я мукъэллиб аль-къулуб, сэббит къулубана аля диник жиӏэ. Езы Къурӏэн дыдэм икӏи муслъымэну фӏэкӏа дунейм фемыхыж, фымылӏэж жиӏэу къызэрыкӏуэри абы и дэлилхэм ящыщщ. Пегъымбархэми я дуахэм къыхэщу щыта муслъымэну дыгъэлӏэж, муслъымэну дыгъэлӏэж жиӏэу. Муслъымэным къикӏыр жыӏэм дытету, уи диным дытету жиӏэрат. Дауэ япэм щыӏа пегъымбархэри муслъымэну щытауэра? Муслъымэнагърэ Мухьэммэд пегъымбар лъапӏэрэ алейхи сэлату уэсселам Алыхьым къызэритар жиӏэу къызыгурымыӏуэ щыӏэ а псалъэ. Е щыуагъэм хуэзыхь щыӏэ, дауэ Къурӏэным ауэдэхэр ит. Ахэр муслъымэну щыта, абыхэм нэгъуэщӏ дин зэрахьа жаӏэу. Ауэдэ цӏыхум муслъымэн псалъэм къикӏыр къыгурымыӏуауэра? Къикӏыр сыт муслъымэн псалъэм? Дэ Алыхьым хуэжыӏэщӏэу щытынура? Ауэдэу зэрыщытар бегъымбархэр бегъымбархэм едаӏуэу щытахэри. Ауэ мыбдеж зы упщӏэ дыхуэсакъын хуейуэ жерикӏи къыхегъэщ щӏэныгъэлӏ. Мис мыуэдэу муслъымэну дыгъэлӏэж, муслъымэну уи пащхьэ дишэж жиӏэу къэкӏуа аятхэр пхэнжу къызыгурыӏуэхэр щыӏэщ. Дауэдэу лӏэныгъэм нтӏэ ущӏэхъуэпс хъуну, ущӏэлъэӏу хъуну, мис ауэдэу къызыгурыӏуа щыӏэщ. Ауэ ауэдэу къикӏкъым. Мы аятхэм къикӏыр ди лӏэныгъэр къэсу щытмэ, ди ажалыр къэсу щытмэ, иман бгъэдэлъу, а ислъамым дытету, мис ауэдэу къэгъэс жиӏэура. Иджысту уи пащхьэ дишэж жиӏэура. Лӏэныгъэм цӏыхур щӏэхъуэпсыну имыдэу къокӏуэ хьэдисыр-тӏэ. Цӏыхум мис ауэдэу гузэвэгъуэ гуэр ихуауэ щытми, итӏаникӏи лӏэныгъэм щӏремыхъуэпс жи, Я Аллахь, си псэ хэхыж, я Аллахь, уи пащхьэ сишэж жиӏэу. Ауэдэу жремыӏэ. Ирихулӏапэу щыщытмэ, мыуэдэу жрыреӏэ, Я Аллахь, псэуным си хъер нэхъ хэлъу щытмэ, я Аллахь, сыгъэпсэу, лӏэныгъэм си хъер нэхъ хэлъу щытмэ, уи пащхьэ сишэж, мис ауэдэу жреӏэ. Пыухыкӏауэ лӏэныгъэр къыхимыгъэщу. Лӏэныгъэм и къуэшыр сыт? Жеинра. Жеиным теухуауэ дауэ щыт фи ӏуэхур? Хуабэӏуэ хъуаӏэ тӏэкӏу къыӏутхын. طيب.